Isor para toh ami khan te puisa namange, hoile bi tai laga kotha janibole karne toh, tai laga doctrine janibole karne puisa lage. Ajikali laga dunia te sai kena jaise koile toh, Isor laga kam kuribole karne puisa lage. Isor laga kotha koa manu khan ke puisa dibo lage. Ena type laga ekdam opposite hoi jaise. Ami khan bhabna kurise koile 12 disciples khan toh tai khan toh kiman pay khai kena kam kurise. Isor toh tai kiman pay khai kena kam kurise. Aro prophet khan, king khan tai khan Isor laga kam kura time te kinaka kiman khai kena rule kuri thakise. Manu kinaka peace ani thakise. Ena laga ami khan bhabna kuribo lage. Ajikali toh pulpit te utha manu toh ita toh pay komti hoise, ena laga jhagara kura shuru. Yate tate kiman jon dukh pai kena ase, etu pauri dia hoi jaise. Church te ekta appoint kurise koile toh pay komti ase. Tate deacon board khan lote, public khan lote conflict shuru. Ajikali laga dunia te saise koile toh Christian napongja jaga te enaka focus nokura laga ami khan Christian manu dikhi pai ase. Sabi, ami khan as a Christian ministers, aware thakibo lage. Kiman jon widower aro widow khan nakhai kena naloi kena thaki ase, etu khan bi aware thakibo lage de. Public khan para kiman donate kuri ase, millet laga kheti kuri kena, mokai laga kheti kuri kena, dhan khan sob church te offering di ase. Etu khan bi dukhiya manu khan ke contribute kuri ase na nai, di ase na nai? Na nijo laga store te hi, etu church laga store te hi rakhi kena bhuk pa khabole di ase. Apni laga mon bitor te, apni laga life te, apni laga blessing te hi bhuk pa kamuribole di ase de. Jani lobi Naga manu khan, ama baba khan, moi laga leaders khan, moi laga ama baba khan, ami khan ena la bi aware thakibo. Ena laga bi ami khan balance kuribo try kuribo. Sabi, sob opposite hoise. Ita 12 disciples khan, takhan kiman khai kena kam kuri thakise na. Tai khan laga story puri puri kena aha khan hi Christian ministers khan ase. Tai khan laga experience hua khan hi ase. Hoile bi ita toh khali puisa, puisa, puisa. Puisa ke kiman khetai ase, dukhiya manu khan ke enaka khetai bi. Ha? Kiman jun dukh pai kena ase, puisa ke bhal pa nishina, ena dukhiya manu ke bhal pabi. Eni moi ekta kotha kobo. Church ke toh ekdam holy, holy, ekdam bhal, bhal kotha kobo. Hoile bi, niche para enaka berai ja time te, rasta te ekjon manu bakli dikhibo toh, khomai kena. Na, nohole khabole nathake na bakla ekta manu berai na dikhibo toh. Etu manu ke na, Isor kam kura manu toh, suku tera badak pen, bhal para sala toh suku tera badak pen nasai kena berai ja khan bishi ase de. Ena la nohoi. Church ke kinaka holy ase, church ke kina ami khan preach kurise. Etu nishina bi ami khan try kuribo. Etu nishina ami khan bi bhabna kuribo. Etu laga issue te moi enaka kobole bishi mon jai thakise. Etu toh biya pabole bi kun bi nai. Moi bi Christian manu ase. Christian laga family te jonam pa ase. Apni missionary kurina bi thakibi. Pastor kurina bi thakibi. Ki laga situation te bi leader thakibi. Apni bhal bi thakibo, biya bi thakibo. Moi bi bhal bi hobo, biya bi hobo. Hoile bi sob tu biya nai, sob tu bhal nai. Na, kun bi perfect ase koina etu dunia te kun bi kobo naparibo. Moi bi perfect nai. Hoile bi at least church ke kena holy dekhai ase. Etu 100 by 100 te kun kuribo paribo. Hoile bi at least 5%, at least 1% tak bi dekhai dile bishi bhal ase. Moi te dikhi pai ase. Sabi, public khan hajira 50 rupees te jabo, 100 ke jabo. Tate laga 10 tai olabo. Church ke. Ena olabo, hoile bi public khan bima sima hua time te church khan ke ekbar 5000, 10,000 thao kuri dibi na koa ke koi nidia church khan bi thakibo to na, hoile bi public khan tu kiman dukh pai ase. Etu adjustable nai. Etu koi, etu mission tu nai ra, ami khan laga mentality, ami khan laga kam te to etu ekta adjustable ekta nai. Adjustable bi ekta mission ase to. Ghurai dibole ase to na. Ena type te ase. Aro jaga jaga te bosti bosti te sai kena ja time te to na, manu bishi mon dukh pa muribole bishi chance hoi ase Nagaland te. Kile koile to church nabanabi koa nohoi, banabi. Hoile bi long plan kuribi. Some 15 years, 20 years lobi. Bosti bosti khan to, town khan to eko nohoi. Hoile bi town la manu khan tak bi eman achanak te plan kuri kena church khan banabole try nokurile bishi bhal ase. Moi laga request to. Public khan te 20,000, 30,000 donation tak dibo. Sabi, kheti ja manu khan to heng kuri kuri na muribole time pungji ase. Nagaland te church bana laga competitive jai kena bosti manu khan bi bhabna kuribi. Hoi, bosti major te kunuba teacher khan thakibo pare. Primary teacher khan thakibo pare. Tai khan aram pa dibo paribo. Bosti kere service karne, highest karne to, olop bishi kha karne to primary teacher thakibo. Tai khan te dibo paribo. Hoile bi nijo laga capacity ekla ke primary teacher khan ke depend, kiba koa laga nohoi de etu to. Mane poisa kha laga koa ase de moi to. Sabi, church leaders khan kunuba to hoi, business man khan bi thakibo pare. Nohole to earning source, nohole nijo laga bacha khan service thaka khan bi thakibo pare. Hoile bi nijo laga capacity te bhabna kuri kena eta church banabo, direct uthabo. Public khan logot te etu concern nathakibo. Concern nathaki na church kian banabo try kuribo. 20,000, 30,000 donation uthabo. Public khan kunuba to dibole naparibo. Kheti bekai dibo na. Nohole to church leaders khan to eta to complete hole time pungji ase. Kitab olai lobole ase. Apni to dia nai. Koi nai kitab te likhi dibo. Apni la bacha khan pra hi sorom pabo. Ena khan koi dibo. Etu time te moi la bacha khan sorom pa alap to, tui baba ba dia nai, tui ama ba dia nai koi kena kobole nidibo koi kena ena bhabna kuri kena tate ki hoi, thao kuribo manu la interest. Ami khan Christian manu khan to interest nidibo, adjustable to nai to ami khan to. Khali 10%, 15%, 20% ena laga, 5% enaka le interest dibo. To etu dukhia manu to, etu kheti ja manu to 20, 10% laga interest loi kena to di dibo church ke. Etu to uthi, uthi, uthi jabo. Etu piche te ghor te jhagara kura shuru. Etu to kile jhagara kura shuru? Sabi, church ke donation di dia ke, di dibo koina thao kura karne uthi jaise. Kiman bi sorom kotha ase, na? Sabi, iman tak dukh pa laga bi, public khan bi janibo lage yo. Church leaders khan pa bi, public khan dukh pa bi janibo lage, etu laga issue bi. Enaka, puila, puila etu first century time te to house fellowship khan he thakise to, house fellowship, nohole to community fellowship khan. First century te apni khan etu net te bi search kuribo pare, Bible puribole time nathakile to na, net khan ke bi search kuribo pare. First century khan kinaka takhan worship thakise, etu khan bi sai lobi. House fellowship khan thakise to, table fellowship khan thakise, community fellowship khan thakise. Ajikali bishi bhal ase church enaka bana to, hoile bi niju ke capacity nathaka tak to banabole etu ekdam kacha kacha te etu bunduk sunduk dekhai kena enaka donation uthalap to ni tina laga ghor khan banai kena etu laga church banale bishi bhal ase. Ena hoi kena Isor ke worship kurile bishi mitha de, bishi mitha. Hoile bi building bonai dia, bonai dibo, etu major te bosti ke corruption hi corruption. Jhagara hi jhagara. Sabi, bahar te enaka sundur, hoile mon te enaka kala. Hoile bi ami khan laga Christian te enaka hoi jaise. Ekta corrupted state ena type te, corrupted Nagaland na, ena type te hi hoi jaise. Khali ami khan koi politics leader, Doctor Neiphiu Rio ba MLA khan kiman ase, minister kiman ase, tai khan hi biya ase koi toh. Etu nohoi, tai khan bi biya nai, moikhan bi biya nai. Tai khan biya ase koile toh church te kam kura khan bi, moikhan bi biya ase, moikhan bi chor khan ase. Tai khan bi chor ase. Tai khan chor nai, moikhan bi chor nai. Nagaland te equivalent na, eki hoi jaise sob, eki nisna uri ase. Ekjon ekjon ke blame kuribole nai. Ami khan Christian ministers khan tak bi church te faithfully kam kuribo napare. Ita politics te jai ase sob toh. Na, ena type te face kuri ase. To etu karne, etu koise koina toh biya napabi. Ki kobole mon hoi ase, etu moi laga thought, moi laga idea enaka share kuri dia ase. Kunuba toh bishi hurt kuri thakibo. Hoile bi apni, moi ba koa apni ke biya ba hurt hoi jabole na, etu person toh maybe you na, apni hobo pare. Apni ke mon te bishi lagise koile toh, etu negative te lagise koile koa de, hoile bi etu hosa ase koi kena bhabna kurile toh apni ke blessing pabo. Hoile bi moi toh ekjon manu ke bi enaka ki kobo, aim kuri na koa la nohoi, hoile bi Nagaland la context se sai hisab te enaka dikhi pai ase koi kena koi dia laga ase. Chalo, next video te ami khan log kuribo, chuti pai kena ase 1 month. Aro moi la Insta aro Facebook page ke bi apni khan follow kuri dibi de koina koi dia ase. YouTube, Facebook, Insta toh Awang Borman sob ke na thakibo, sob ke support kuri dibo koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Bye bye.